Miembronan di prensa bon tardi y bon bini na firmamento di e MOU Hernieuwbare Energie entre Hulanda y Corsou y un rueda di prensa di Minister Rob Jetten pa Clima y Energia y Minister Ruisandro Cijntje di Desaroyo Economico. Mi ta reconoce presencia di Minister Rob Jetten di Clima y Energia, Prome Minister Gilmar Pisas y Minister Ruisandro Cijntje di Desaroyo Economico. Tambe mi ta rekonosé presensia di representantenan di e grupo di trabou Offshore Floating Wind i di vários kompania hulandes. Bon biní! Komo parti di e introdukshon mi ke pidi un representante di e grupo di trabou Offshore Floating Wind i un representante di kada kompania pa introdusí su mes i alabes duna un splikashon kòrtiku dikon nan ta presente awe. Ta duna palabra promé na señor Marcel Galjé di HYCC. Goeiedag. Dank u wel, Marcel Galjé, HYCC. Fijn om hier te zijn vandaag bij dit mooie moment. Wij ontwikkelen grote waterstofprojecten in Nederland, in de grote industriële clusters. En wij werken samen met de lokale overheid hier, met de lokale bedrijven, om ook hier te kijken hoe we een oplossing kunnen bieden voor het bouwen van een duurzame industrie. Luchtvaart, scheepvaart, chemie. Dat is waar we hier ook een bijdrage samen met lokale partijen aan hopen te leveren. Dank. Danki. Awor mi ta pasa palabra pa señor Ivo Wessels di VDL Energy Systems. Dankjewel. Net als mijn voorganger ook, dank dat we hier mogen zijn. Wij zijn hier in het. Ik ben Ivo Wessels van VDL Groep en wij werken hier samen met ABC Bus en met de raffinaderij aan een project waarin we elektrisch openbaar vervoer off-grid kunnen laten functioneren. Dus zonder dat wij gebruik maken van de grid en door de zon opgewekte energie op te slaan in batterijsystemen en daarmee onze elektrische bussen kunnen aandrijven. Dank je wel. Danki. Señor Rob Diepstraten. Goedemiddag. Ik ben ook van VDL, VDL Services. En de bedoeling is dat wij samen met RDK en ABC hier het project met de lokale bevolking gaan uitvoeren. Danki. Señor Maarten van Aller, di Seawind. Ja, goedemiddag en ook hartelijk dank dat we hier aanwezig mogen zijn. Mijn naam is Maarten van Aller van Seawind Ocean Technology. Wij zijn een Nederlandse start-up. We hebben technologie gemaakt en daar maken we nieuwe turbines mee die beter en goedkoper zijn dan de huidige generatie offshore windturbines. En die hopen we hier in op Curaçao te kunnen laten zien in de toekomst. En we zijn heel blij dat we mogen samenwerken met een groep bedrijven uit Curaçao en uit Nederland. Dank u. Danki. Dan awor aki palabra na señora Ellen Lastdrager di TNO. Marcia, dank u. Heel fijn inderdaad dat we hier mogen zijn. En het is denk ik heel bijzonder. Ik denk bijna anderhalf jaar geleden hebben we opnieuw onderzoeken gedaan, maar dan toegepast, want wij zijn een toegepast kennisinstituut, dus het gaat ook over wat kun je ermee. En vandaag is een bijzondere dag. We hebben net bekeken de, eigenlijk de buspilot die van start kan gaan. En ja, ook heel fijn dat met deze MOU en van deze dag we ook verder kunnen kijken naar de nieuwe economie en waar waterstof een belangrijke rol heeft. Ik ben hier ook met nog mijn drie collega's, die zult u nog zien deze week, want die verzorgen verschillende werkgroepen en die ook verschillende presentaties. Dank dat we hier mogen zijn. Danki. Awor pa señor Bram Peck di Blue Water. Ja, mijn naam is Bram Peck van het bedrijf Blue Water in Nederland. Wij zijn gespecialiseerd in het permanent verankeren van platformen. En wij zijn ontwikkelaar van drijvende fundaties voor floating wind. En wij ondersteunen de ambitie die hier ligt. En we kijken uit naar een mooi project als springplank voor Curaçao en de regio om offshore floating wind verder te ontwikkelen. Bedankt. Danki. Señor Jaap Harm Westhuis. Goedemiddag en ook namens SBM Offshore, dank dat we hier aanwezig mogen zijn. Mijn naam is Jaap Harm Westhuis. Ik ben hoofd R&D en technologieontwikkeling bij SBM. SBM is een bedrijf dat ook drijvende afmeertechnieken heeft en technologie ontwikkelt om op diep water drijvende windmolens te kunnen gaan funderen. En daarmee ook groene elektriciteit kan opwekken ter ondersteuning van de ambities die uitgesproken worden door de landen hier. Dank u wel. Danki. Señor Ramon Chong, di e Grupo di Trabou Offshore Floating Wind. Bon tardi, mi nomber ta Ramon Chong. Mi tin mag di zit voor e werkgroep di Kòrsou ta trahando riba e proyekto aki ku tur e diferente kompanianan TNO i EZK. Mi ke menshoná kada un kompania apart di Kòrsou ku ta forma parti di dje, ku ta CPA, RDK, Curoil, Aqualectra i kua ministerio ta GMN, Algemene Zaken, Medio Natural i VVRP. Úniko kos ku mi por bisa, nos ta rankando duru, anto mi ta spera ku nos por kristalisá e proyekto aki mas pronto ku ta posibel. Danki. Danki señor Chong. Danki na tur representante ku t'ei awe. Awor mi ta duna palabra na Minister Rob Jetten. Bon tardi, bon siman. Van harte welkom allemaal bij deze toch wel symbolische en belangrijke bijeenkomst. Allereerst ook heel fijn dat minister-president Pisas hierbij aanwezig is. In de afgelopen maanden heb ik samen met minister Cijntje en zijn team en het team bij EZK echt toegeleefd naar dit moment. Want we staan als Koninkrijk der Nederlanden voor een hele grote uitdaging, namelijk het aanpakken van klimaatverandering en ervoor zorgen dat onze samenlevingen ook bestand zijn tegen de impact van die klimaatverandering. En dat betekent dat we op hele korte tijd eigenlijk de switch moeten maken van een afhankelijkheid van fossiele energie naar duurzame energie. Dat we daarbij nieuwe verdienmodellen moeten creëren waar onze bedrijven geld kunnen verdienen, welvaart kunnen creëren en ook nieuwe banen ontstaan voor de mensen van onze samenleving die daar dan in kunnen werken. En heel belangrijk bij die grote verandering, die klimaat- en energietransitie, is ook dat het een just transition is. Dat onze lokale bevolking ook kan meeprofiteren van die nieuwe ontwikkelingen. Dat we dus nieuwe banen creëren, de jeugd daar goed voor opleiden en iedereen kan meekomen in deze groene omwenteling. We hebben de afgelopen week al als Koninkrijk daar belangrijke stappen in gezet tijdens de Caribbean Climate and Energy Conference, waar we hebben afgesproken om binnen een nieuw vierlandenoverleg voor klimaat en energie met Nederland en de 6 eilanden intensiever samen te gaan werken voor een roadmap om die klimaat- en energietransitie op de eilanden met extra tempo vorm te geven. En ik ben heel blij dat we hier tijdens deze dagen dat ik op Curaçao ben, specifiek ook de samenwerking met Curaçao verder kunnen uitdiepen. Want Curaçao is aan de ene kant kwetsbaar, maar aan de andere kant een ontzettend kansrijke plek. Kwetsbaar omdat veranderingen in de wereldeconomie en die hele klimaat- en energietransitie op een steenworp afstand van waar we zijn, impact kunnen hebben op de economie en de welvaart van Curaçao. Maar Curaçao is ook heel erg kansrijk, want er zijn maar weinig plekken in de wereld waar zoveel zon en wind aanwezig is, waar je dus die schone elektriciteit kan produceren. En er zijn ook maar heel weinig plekken in de Caribische regio waar je dan vervolgens die schone energie hier kan omzetten in allerlei nieuwe vormen, zoals waterstof, die ook breder in de economie en de industrie kan worden ingezet. En Curaçao heeft een decennia lange traditie met de raffinaderij hiernaast, waardoor de kennis, de kunde en de infrastructuur aanwezig is om hier ook echt een leider van te maken in de Caribische regio als het gaat om schone energie. Niet alleen voor Curaçao zelf, maar ook voor de export, zodat ook andere landen in deze regio, in Noord-Amerika, in Europa, daarvan kunnen meeprofiteren. En het feit dat hier vandaag niet alleen 2 overheden zijn, maar zoveel bedrijven uit Nederland, uit Curaçao en ook Kennisinstituut TNO, laat ook zien dat het ook echt heel snel heel concreet kan worden. En de Memorandum of Understanding, die ik zo meteen met minister Cijntje ga ondertekenen, onderstreept dat. Een diepere samenwerking tussen de Nederlandse overheid en de overheid van Curaçao, om de komende tijd van deze mooie ambities en plannen ook echt concrete projecten te maken, die goed zijn voor Curaçao, die goed zijn voor het Koninkrijk en die goed zijn voor toekomstige generaties die kunnen opgroeien in een schonere samenleving met groene banen en welvaart. En ik ben blij dus om hier te zijn en ik kijk uit naar de verdere samenwerking. Masha, masha, danki. Dank je, minister Jetten. Premier minister Pisas te como sosten pa minister Cijntje. Mi ta duna palabra na minister Cijntje. wòrdu sirbi, pero permití mi rekonosé presensia di parlamentario señor Martinus i tambe kolega ku voormachtige minister señor Manuel. Den mi kaso mi tin un speech ku ta na hulandes, dus mi ta bai lees esaki for, pasobra eindelijk mi no tabata sa ku esaki tabata tuma lugar tambe na Papiamentu. Pero de todo forma. Pero die, in ieder geval ga ik door naar in het Nederlands. Welkom allemaal. Het is een eer om de lokale overheid te mogen vertegenwoordigen bij deze memorabele gebeurtenis. Sinds het doen van mijn voorstel voor instellen van een programmaorganisatie op 22 september vorig jaar heb ik naar dit moment uitgekeken. De programmaorganisatie was bedoeld om onder meer de mogelijkheden van een offshore floating wind nader te bestuderen. En nu kan ik toevoegen om groene projecten nader te ontwikkelen. Het memorandum van overeenstemming hernieuwbare energie, dat ik zometeen samen met collega Jetten ga ondertekenen, legt een basis voor een coöperatieve institutionele relatie binnen het Koninkrijk. Dit is ter aanmoediging en bevordering van bilaterale technische samenwerking op het gebied van hernieuwbare energie. Ten behoeve van de uitvoering van het Klimaatakkoord van Parijs en de wereldwijd energietransitie. Belangrijke aspecten waarop moesten worden ingezet en waarop wij overeenstemming hebben bereikt zijn wederzijds gewin, gelijkheid en wederkerigheid tussen de landen. Hier ben ik heel trots op. Echter reikt mijn ambitie verder. Mijn ambitieniveau is dat Curaçao een leidende positie inneemt in de regio en als vernieuwer optreedt in de productie van groene energie voor eigen gebruik en voor export. Het is belangrijk dat wij als land een hoger ambitieniveau nastreven. Dit vooral ter ondersteuning van ons voorgenomen economische beleid dat doelt op duurzaamheid en diversificatie van de economie door het stimuleren van economische sectoren van hoge toegevoegde waarde en energie-intensieve industriesectoren. De verdere uitwerking en in het praktijk brengen van memorandum van overeenstemming en het uitdiepen van de voorwaarden waaraan moeten worden voldaan, zal leiden tot een optimaal benutten van de kansen en mogelijkheden die de transitie naar nieuwe energie ons aanbiedt. Mijn focus is, en ik spoor aan tot uitvoering, uitvoering en nog eens uitvoering. Het hele proces van energietransitie is een complexe opgave bestaande uit verschillende facetten en disciplines, die niet vanzelfsprekend met elkaar samenhangen. Het raakt de hele maatschappij en heeft niet enkel betrekking op vervanging van fossiel energie door hernieuwbare energie. De geschikte oplossing ter realisatie van onze ambitie krijgen wij niet als wij geïsoleerd te werk gaan. Ik ben namens de overheid zeer erkentelijk voor het waardevolle bijdrage die wij hebben mogen ontvangen van u, minister Jetten, maar ook van de TNO en de overige Nederlandse bedrijven. Wij kijken uit naar mogelijk meer samenwerking op andere gebieden. Curaçao is koploper in de productie van zonne- en windenergie in onder andere de regio. En wij voorzien als land andere mogelijkheden waarin Curaçao een belangrijke rol kan innemen. In dit kader kan ik u informeren dat Curaçao zich aansluit bij het opstellen van een Kingdom Roadmap voor de energietransitie zoals aangekondigd door minister Jetten in de Caribbean Climate and Energy Conference gehouden op Aruba vorige week. Ik hoop dat wij binnenkort tot een consensus kunnen komen in het houden van vier landen overleg op het gebied van energietransitie. Tevens acht ik het vermeldenswaardig dat wij streven tot een realiseren van een MOU met TNO later dit jaar in samenspraak met uw ministeries, opdat wij op een effectieve en duurzame manier nadere toegepaste wetenschappelijke technologieën kunnen gaan invoeren op ons eiland, met nadruk op verduurzaming. Dit proces van versnelling van de energietransitie zal naar verwachting, economisch gezien, zeer positief uitgewerkt voor Curaçao. Daarenboven voelen wij ons ook verantwoordelijk en willen wij voor 100% bijdragen aan het behalen van de gestelde klimaatdoelen. Curaçao kan en zal zich volledig inzetten hiervoor. Met het oog op het realiseren van 5 gigawatt in 2035 hopen wij zoals gepland de eerste demonstratieproject in 2026 operationeel te krijgen. Hier zullen we de meest innovatieve windmolen qua grootte showcase op ons eiland en ook de nodige nieuwe banen scheppen. Ook hopen we de lokale tarieven en cost of doing business positief te beïnvloeden. Ik houd het voorlopig tot hier, zodat wij kunnen gaan tot het ondertekenen van het memorandum van overeenstemming. Ik blijf rekenen op uw wilskracht en ben ervan overtuigd dat wij samen effectieve invulling kunnen geven aan onze voorgenomen doelen voortvloeien uit de transitie naar hernieuwbare energie. Promé ku mi terminá, mi kier a tòg hasi uso dje momento aki pa mi dirigí mi mes na e komunidat di Kòrsou, anto naturalmente na Papiamentu, pasobra mi ta haña hopi importante awe ora nos a tende na Aruba dikon Kòrsou no a firma na Aruba. Manera boso tur sa, mi ta un hende hopi patriótiko i un proyekto asina grandi mi ta sinti mi tin e deber di firm'é riba suela di Kòrsou. Pasobra nos no ta para ketu kon grandi e proyekto aki ta, e ta un mega project ku den shen aña bo ta haña unu i mi tin sigur ku e samenwerking huntu ku Minister Rob Jetten nos lo ban hasi esaki i tur otro stakeholder posibel. Pero mi tin ku bisa tambe ku awor despues ku nos ta tin un palabrashon ku nos ta mantené esaki riba un low profile, awor e kampaña ta bai kuminsá pa mi informá pueblo di Kòrsou kon importante e proyekto aki ta, kiko ta tur e kansnan ke ta bid pa nos komunidat, anto kiko ta e desaroyo ku nos ta ferwagt esaki ta trese kuné. Pues manera mi a bisa den mi speech, mi no ta un hende pa firma MOU so, pero mi ta un hende di akshon. Anto mi a papia esaki ku kolega Rob Jetten, kaminda mi a splik'é nos sinku ban den uitvoering. Pasobra esei eigenlijk ta duna nos pueblo, Kòrsou i tambe mundu eigenlijk lokual ku nan mester. I loke ta bunita dje proyekto aki manera mi a bin ta bisa ta, no ta politikonan ta bisa ku e proyekto aki tin ku sosodé. Esaki ta naturalesa. Climate change ta dirigí nos den e direkshon ku nos tin ku bai, anto pa mi ta un honor den kabinet Pisas dos pa nos ban kana e kamindanan aki pa nos por yega asina leu. Masha danki. Ik dank u zeer. Danki Minister Cijntje. Nos ta sigui mesora pa firmamentu di e MOU. Último página también. Hallo? Ja. Um, minister Jetten, bo no por bai sin ku nos um, eigenlijk duna bo un regalito di Kòrsou. Dus esaki ta forma ku nos ta duna apresio na nos hendenan, vooral esnan ku bishitá nos. Anto aki den lo bo haña un aardigheid, un regalito ku mi tin sigur ku lo bo keda rekordá Kòrsou kada bes ku bo mira esaki. Masha danki. Na nòmber di Kòrsou. Danki minister Jetten i minister Cijntje. Awor mi ta abri e ronda di pregunta di parti di prensa. Por fabor introdusí bo mes promé, indiká pa kua medio di komunikashon bo ta traha i na ken bo ta dirigí bo pregunta. Na ken mi por duna promé palabra? Señor Yves Cooper. Bon pres, bon tardi, mi ta Yves Cooper, mi ta reportero independiente. Ki ta bay pasa ku bo esfuersonan pa habri Refineria Isla bek? Si e proyekto aki logra, Refineria Isla ta bira obsoleto? Felis atardi. Prome instante eigenlijk e intencion ta pa mi sostene mi colega, pero mi a bisa casi sigur no sa prepara cu lo mi haya pregunta toch, anto como a bin gustosamente mi ta contesta esaki. Con cu bay bin si nos wak e scenario mundial na e momento aki pa e proximo 30 añanan lo mester bay haci uso toch di productonan fosil. Pasando over na e sistema energia berde manera bo ta bisa, nos komo gobièrnu mester hasi tòg e esfuersonan. Awor ke ta motivá nos mas tantu sí, pasobra e ta bai bira práktikamente nos tin ku kuminsá eksigí mas tantu den e direkshon di energia renobabel, manera gas, etcetera, etcetera, etcetera nai, kaminda ku e hendenan ku ta interesá ku ta den e direkshon ei tin un bai. Asina ei nos ta manda un mensahe mundialmente ku lòs for di e proyekto ku ta bini aki, ku ta un proyekto hopi grandi pa mundu, pasobra nos ta bay ta e role model, refineria tambe ta bay habri den e direkshon ei i mustra ku nos ta karga kompletamente ku e aspektonan di nos klima ku ta kambiando dia pa dia mas tantu. Kunt u, nee, ik voel dat wij binnenkort allemaal als sheiks hier van groene energie gaan rondlopen. Kunt u dat bevestigen? Dat zou natuurlijk heel mooi zijn als dat uiteindelijk lukt. Maar als u kijkt naar plaatjes van de wereld, waar zijn nou de condities het best om grote windprojecten te doen? Dan zie je een aantal plekken in de wereld. Chili, je ziet het stuk van het Midden-Oosten, je ziet Australië, maar je ziet ook dit deel van de Caribbean. Hier heb je zo'n mooie continue wind eigenlijk. De natuur geeft ons energie. En die kun je met die floating terminals hier ook gaan opvangen. Dus dat biedt gewoon enorme kansen voor Curaçao. En zoals ik net ook al zei, met alle kennis, kunde en ervaring en infrastructuur die hier al decennia lang aanwezig is, hoop ik ook dat het ons lukt om dus snel, zoals de minister zei, echt een eerste goeie, goed pilotproject te kunnen uitvoeren. En op basis van die ervaringen dan kijken, kan dat inderdaad doorgroeien naar die 5 gigawatt. En 5 gigawatt, om u een vergelijking te geven, wij bouwen in Nederland de komende jaren 21. Hè, en met die enorme Noordzee. En dan 5 gigawatt voor Curaçao, dat is in verhouding dus echt een megaproject voor Curaçao met enorme economische kansen ook. En daarom zijn we ook alle drie zo gecommitteerd om te kijken of dat we dit kunnen laten slagen. Dus worden we allemaal sheiks? Nou, dat is dan vervolgens aan u hier op Curaçao om te bedenken wat u met die winst gaat doen. Maar grote kansen dus, potentieel. Ja. Ja, Dick Draaier, verschillende media, waaronder NOS. Ja, minister Cijntje, nos lo wak un transicion berde, pero tambe un transishon di prijs di e kilowattuur? Minister Cijntje por, ja, por mustra un desaroyo positivo pa e prijs na aña 2026 kaba? Sí, juist. Esei ta un di e tareanan eigenlijk tambe ku nos tin i hopelijk nos ta ban den direkshon i nos no ta wara te ku 2026, pero ya kaba Aqualectra ta trahando den e direkshon aki pa baha prijs. Nos sa kaba ku awor aki na Kòrsou nos tin un wind park di 30%, nos ta bai e aña aki pa hasié 50%, pero tambe e tarea ta i e laga bisa instrukshon ta pa nos ban purba moda di baha prijs, pa nos por bira muchu mas kompetitivo den region ku cost of doing business. Pero e proyekto aki lo añadí. Manera mi a bisa den speech, e lo ta tantu pa lokal i tambe export. Pasobra banda di henter e desaroyo ku nos ta mira awor aki riba e parti di kresementu di nos ekonomia, e parti turismo, nan tambe lo ke bini na un pais kaminda mas i mas bo ta partisipá na e parti di green. Dus ta un plan, ta un vishon nos mester tin, anto e vishon eigenlijk no ta pa Kòrsou so, pero ta un vishon di Koninkrijk den su totalidat. Na unda nos ta, unda nos ke bai, anto unda nos ke mira Kòrsou aki 50 aña. Oké, mi tin un otro pregunta pa tur tres. Mi ta bai pregunta na hulandes. Gaat het hier om een privaat-publieke overeenkomst waar uiteindelijk ook geld van de overheid bij gemoeid is? Ik zal beginnen. Kijk, we tekenen vandaag een brede memorandum of understanding over de samenwerking tussen Nederland en Curaçao om eigenlijk allerlei type hernieuwbare projecten de komende tijd van de grond te krijgen. Hè. We hebben het natuurlijk veel over floating wind met hydrogen production, omdat dat een grote economische kans voor Curaçao kan bieden. Maar die samenwerking gaat wat mij betreft ook over de wat kleinschaligere energieprojecten die vooral bedoeld zijn voor lokaal gebruik om de energierekening naar beneden te krijgen, zoals Nederland dat nu ook doet met Bonaire, Saba en Statia. Het gaat ook over Living Lab projecten van TNO, zoals de elektrische bussen waar ik net de locatie van heb kunnen bezoeken. Dus dat is echt nadrukkelijk samenwerking tussen deze twee overheden, hoe we elkaar daarbij kunnen ondersteunen. Maar ik wil ook heel erg onderstrepen wat minister Cijntje zei, en dat zien we ook hier vandaag. Uiteindelijk zijn het wel Nederlandse bedrijven en Curaçaose bedrijven die met elkaar uiteindelijk de echte business moeten opzetten. En als het nodig is, gaan we ook kijken hoe Nederland en Curaçao daarbij moeten mee-investeren om die projecten van de grond te krijgen. Maar het moeten uiteindelijk ook wel rendabele projecten voor de bedrijven zelf worden. Collega staatssecretaris Alexandra van Huffelen die gaat morgen de Tweede Kamer informeren over het groeifonds en de 200 miljoen of 2 keer 100 miljoen die daar beschikbaar is, onder andere ook voor de kaseilanden. Daarin wordt ook het woordje energietransitie genoemd. Heeft het een met het ander te maken, ook financieel gezien? Nou ja, kijk, wat we vandaag tekenen is dus de intensievere samenwerking, kennisuitwisseling, ondersteuning. En uiteindelijk is die openstelling van het Nationaal Groeifonds voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten is toch ook echt wel een fundamentele stap vanuit de Nederlandse regering. En daarmee kun je dus naast de samenwerking die wij samen nu intensiveren, straks ook met hele goede projecten naar dat Nationaal Groeifonds toe om te kijken of dat ook een stuk financiering vanuit Nederland deze kant op kan komen. Dus het versterkt elkaar zeker ten positieve. Ja. Bon tardi, Rick Hart, nu.cw. Meneer Jetten, in maart 2022 schreef u in een brief aan de Tweede Kamer dat u de elektriciteitsproductie op de BES-eilanden wilt verduurzamen. Hè? Om een idee te krijgen van uw voortvarendheid. Hoe staat het daarmee? Wat hebt u bereikt tot nu toe? Ja, ik denk dat we daar laten zien dat het heel snel kan gaan in deze regio. Want ik had inderdaad in het voorjaar 2022 dat aangekondigd. Op Prinsjesdag 2022 hebben we om en nabij 30 miljoen US dollar vrijgemaakt voor Caribisch Nederland. Ik heb vorige week op Bonaire het zonnepark bezocht, dat onder andere met die financiering wordt gerealiseerd. Plus de locatie waar de nieuwe windturbines op Bonaire komen. Dat levert dus in een paar jaar tijd tot 80% hernieuwbare energie voor Bonaire op. En voorspellingen van een forse daling van de energierekening. Dat doen we op Seba met zon, 1 windmolen en batterijen. Op Statia met zon en batterijen. En ik ga deze week ook hier met Aqualectra en andere partijen doorpraten. Om te kijken, kunnen we dezelfde type projecten ook voor Curaçao in kaart brengen. Zodat je naast de economische projecten waar we het nu over hebben, ook echt nog meer hernieuwbare projecten voor de Curaçaoenaar zelf kan ontwikkelen. En ik ben ook bereid om daarbij te helpen. Ik ben blij dat u die naam noemt, Aqualectra. Dat is een bedrijf dat niet echt uitblinkt in verduurzaming. Zonnepanelen, het plaatsen daarvan, dat lijken ze soms tegen te werken. Een bedrijf met een dure overhead. Hoe gaat u de verduurzaming hier op Curaçao succesvol maken? Kijk, mijn relatie met Caribisch Nederland is natuurlijk een andere dan met de 3 kaslanden. Ik voel me als minister voor Energie in Caribisch Nederland ook, heb ik een grotere rol dan dat ik hier heb. Dus hier gaat het uiteindelijk ook om de keuzes die de regering van Curaçao maakt in de aansturing van Aqualectra. Curaçao heeft in die zin een goede positie omdat hier al veel langer windenergie aanwezig is en nu ongeveer 30% inderdaad hernieuwbaar is. Dus vanuit die ervaring kun je wel verder werken. En onderdeel in het verlengde van deze MOU wordt ook kijken of dat Curaçao Aqualectra met concrete nieuwe projecten komen. En als het dan ook door ons als verstandig wordt gezien, dan kunnen we dus ook kijken of we daarin kunnen mee investeren. Mag ik dan de vraag aan de heer Cijntje ook voorleggen? Met een bedrijf als Aqualectra, die niet echt verduurzaamt op dit moment. Hoe gaat u dat voor elkaar krijgen? Met die een dikke probleem gemaakt. Juist. Si, top minota, minota, tiene opinion kubo. Wanneer de Aqualectra ya acaba tem 30% de windenergie. E aña aki ta bay over na 50%, segun mi, nos ta líder den henter region di Caribe. Si nos ta papia ku e por tin un overhead asina karu, pasobra mi ta kere ainda nos ta produsí ku fosil e otro 50% òf e otro 70% kual ta hopi karu. Mi ta kere si nos ta tin un vishon for di añanan 40 ku Hulanda a produsí koriente i awa riba gas, ora senki nos overhead i nos prijsnan lo ta muchu mas conveniente. Mi ta kere ku tin tarea pa hasi i esei Aqualectra tin enkargo pa nos hasi nos cost of doing business, pero tambe nos cost of living muchu mas rendabel. Anto e tarea ei nan ta bezig kuné, nos haña un presentashon, anto manera mi a bin ta bisa semper, nos ta traha, ora ta zover nos lo sali informá e komunidat, pero bo por tin konfiansa i garantia ku esaki, e kambio aki, lo bo bai mir'el. Dus, i banda di esaki, pa nos na Kòrsou, bientu, manera a wòrdu indiká riba e onderzoek ku no hasi, nos bientu ta konstante. Zonnepaneel ta ora tin klaridat so e ta produsí, pero e bientu ta produsí 24/7. Anto esei nos tin ku trese den balansa, kua di nan eigenlijk nos tin ku bati. Tur dos por ta un win-win, pero e bientu ta un garantia ku bo tin muchu mas produkshon di energia bèrdè. Masha danki. Laatste vraag voor de heer Jetten over de routekaart. Ik heb het eerste jaartal 2026 gehoord. Hoe is de weg er naartoe? Ja. Er zijn misschien even goed om te benadrukken dat er eigenlijk nu 2 routekaarten zijn. Dus we hebben op de Caribbean Climate Energy Conference afgesproken de roadmap voor het hele koninkrijk te maken. Dus dat wordt de basis ook. Doe je? Nee? Oké. Nu wel, ja. Dan begin ik even opnieuw. We hebben op de Caribbean Climate and Energy Conference afgesproken een roadmap voor het hele koninkrijk te maken, waarin we via het vierlandenoverleg ervoor zorgen dat alle 6 de eilanden betere en meer ondersteuning kunnen krijgen. Voor, ja? Ja. Dus die roadmap is eigenlijk breed. Die gaat zowel over het klimaat, de energietransitie als om het klimaat. Dat is nog steeds niet zo duur. Ja, dan doen we het gewoon zo. Dank u wel. Ik wil nog een keer. De roadmap voor het hele koninkrijk, die is afgesproken, de Caribbean Climate and Energy Conference, die gaat ervoor zorgen dat we via het vierlandenoverleg voor alle 6 de eilanden een agenda hebben die zowel gaat over energietransitie, maar ook over klimaatadaptatie. Omdat dat natuurlijk de komende jaren voor de zes eilanden een hele belangrijke wordt. De bedoeling is eigenlijk dat we al, denk ik, in het najaar die roadmap presenteren. Zodat we de komende jaren elk jaar bij het Vierlandenoverleg daar ook concrete stappen en vervolg aan kunnen geven. Bonaire krijgt een aparte klimaattafel. Die gaat heel veel concrete input opleveren die we hopelijk vervolgens ook op de andere eilanden kunnen toepassen. Daarnaast hebben we dus de roadmap eigenlijk hier voor Curaçao, waar ook Raffineria di Curaçao een belangrijke rol in speelt. Hoe ga je de hele herontwikkeling van de grote terreinen hier op het eiland doen? En dan is het pilotproject waar minister Cijntje over had, dat is dan een van de grote mijlpalen die in die roadmap zit. En waar denk ik ook een aantal bedrijven die hier nu aanwezig zijn ook echt naartoe leven. Om echt die showcase te laten zien dat dit opschaalbaar is en dat we richting die 5 gigawatt toe kunnen werken. Mi ta konstatá ku no tin mas pregunta. Mi ta wak den direkshon di Minister Jetten si e ke duna un último palabra. Ja. Dank u wel, Masha Danki. Ik denk dus vandaag echt een historisch moment, de ondertekening van deze MOU om de samenwerking tussen Nederland en Curaçao verder te intensiveren voor de energietransitie, voor betaalbare schone energie voor alle Curaçaoenaren, maar ook om nieuwe economische kansen voor het eiland te ontwikkelen. En net als minister Cijntje ben ik ook een minister die niet al te veel ellenlange stukken wil produceren. Dus laten we ervoor zorgen dat we nu overgaan naar actie, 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 of zoals de minister zei, uitvoering, uitvoering, uitvoering. Dus dank je wel. Masha, dank je. Minister Cijntje. Si, masha danki. Mi tambe ke voeg mes bij di lokual ku nos a trese dilanti kaba. Ta momento pa riba e pais aki nos ban konkretisá kosnan muchu mas. Dus uitvoering, akshonnan konkreto ta lokual ku mi ta mira mira riba na dje, kaminda e ora ei e speransa den e pais aki lo krese bèk. Nos tin hopi tarea nos dilanti, e no ta fásil, pero mi tin konfiansa ku tur e partnersnan aki ku ta sinta aki dennan i tambe ku mi kolega Minister Rob Jetten nos lo hasi un bon trabou, pasobra no ta un trabou solamente pa Kòrsou, sino e ta un trabou tambe pa henter Koninkrijk i region. Pues mi ta kere ku firmando e MOU aki i e trabou ku tur e profeshonalnan ku tin den sala aki ta hasiendo, mi ta kere i mi ta mira e posibilidat pa nos ban sèt esaki voor, anto yega na resultadonan konkreto pa nos pais i tambe pa Koninkrijk. Danki. Danki Minister Cijntje. Prome Minister Pisas. Danki un bia mas. Mi ke kuminsá ku mi felisitashonnan. Echt mi kurason mi ke yama kuminsá yama nos Hefmin. Kon bai bin hopi danki di por a duna inisio na e proyekto aki pasobra ta wende ku a wòrdu hopi kritiká. El a hasi su bèst, mester ora el a yama Kòrsou, nos a bai over na e werkgroep. Djeinan mi ke yama e persona ku ta e lider den e werkgroep, señor Chong tambe inmensamente danki. Mi wak den direkshon di TNO i tur e sopra hendenan tambe mi ke yama hopi danki. Minister Jetten, hopi danki tambe di ta duna e sosten aki. Mi ta kere nos no ta para ketu, manera Minister Cijntje a bisa, nos no ta para ketu kiko nos ta logrando komo pais. Hopi biaha nos ta para ketu buska e parti personal, tami, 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 anto nos ta lubida pais. Tur lokual ku nos ta logrando wor aki ta pais Kòrsou ta logrando. Nos ta e vehíkulo ku ta hibando esei por na final ta nos tur tin benefisio for dje. Semper Kòrsou a fungi komo hub, ta awor aki nos ta dunando e invulling ku semper Kòrsou a hasi ku ta fungi komo hub pa konektá Europa, Zuid Amerika i tambe e área di Noord Amerika kaminda klaramente nos ta mustrando ku nos tin bai bèk manera Kòrsou ta ta, ku ta e perla den Karibe. Esei ta e meta, esei nos ta bai p'e. Maestro ceremonia. Danki, Prome Minister Pisas. Asina nos a yega na final di nos rueda di prensa. Mi ta gradisí boso pa boso presensia i te un próksimo okashon.